Sa mina-mina, waka waka, sa mina-mina, ang galing mga ani sa Africa. I wanna wish you a Merry Christmas. Yo, what's up mga katripping nyo? So, panibagong adlaw, panibagong na pong trip, ang atong idalit para ninyo mga katripping no. So, karong adlaw ato tirada is manaygong na, So, nakakuha ang taog kining props ni Angie, or ni Botoy, shoutout nyo na Brad Botoy o ni Angie. So, daghang salamat sa pagpa-props ani kini. So, ato tisingan na, mic check. Alright. So, tirada ato karon guys, manaygon na. So, tara, kayugi ko ninyo. Do it! Just do it! Kasadyaning taknaan, dapit sa kahimaya. Oh my God! Wow! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Baliw ka yata eh. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Pwede ba palitan yung kanta? Sa mina-mina, waka waka, sa mina-mina, ang galing mga ani sa Africa. Ang nagsindi nitong ilaw. Wow naman. Wow. Walang ibang kundi Huwag kayo iyak. oh bloody, that goes on, bro. La that's on. Walang hiya ka. Oh bloody, that goes on, bro. La it goes on. We wish you a Dalawang beses na yan! Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. Thank you, man. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Huwag ka maingay. Sabihin Dapat sa kahimaya Maurayak na kita. Pwede na pa request. Baliw ka yata eh. Kantan sa mga katahan. Maybe this time. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Maybe this time. Maybe love it can be more than just friends. Oh, Walang hiya ka. she's like it is love. Wow naman. Wow. And it feels so right. Maybe this time, love won't end. Stop it. Get some help. Yes, may pasko. Alright, alas 5. Alright. Sadyaning taknaan, dapit sa kahimaya. Maulay akong nakita, ang balang gabi sa gaon. Kini kay 100 lahat na gani. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Di ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo. We wish you a Merry Christmas. Pwede ba palitan yung kanta? Feliz Navidad. Feliz Navidad. Baliw ka yata eh. Feliz Navidad. Prospero año felicidad. Merry Christmas! Alright, nagpasara direk. Rinig niya. Walang hiya ka. Do it! Just do it! Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Kasadyaning taknaan, dapit sa kahimaya. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Moray akong nakita. Sir, bigyan na kami request, sir. Request kanta, sir. Dagan sa lang. Listen, look, and listen, and learn. Maybe this time, maybe loving the fall. Request na, sir.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Thank you. Thank you. Ang mabait ninyo. Thank you. Tama sir, shout out. Uncle View.